Nan bon, on a parlé là, il y a deux moun qui mené sur internet. Là, premier c'est BBB Jean. Deuxième nan c'est Ariana. Tendez bien, m'bral ba nous deux dossiers ça ou nan bon ti mamite. Dossier Beijing nan lui-même nous tout connaît Beijing sorti nouveau projet liant qui c'est Folie Remen. D'ailleurs son projet qui gon bel titre là seulement taper curiosité me fait à regarder à qui ça projet assemblé. OK, son projet qui sorti de façon complète, l'aime dit ça, me voulais parler de audio et vidéo qui donc audiovisuel projet tout drop yon fois. OK, que moi penser son belle stratégie. Ouais. Eh bien, projet ça dans moment on a parlé là, il gagne environ 24 heures de temps parce qu'il était sorti hier soir à 7 heures dans soir et qui donc son projet qui gagne un jour qui déjà accumulé environ 2 millions de views. OK, c'est-à-dire son projet fanatique yo répond présent. Fanatique Beijing levé ti douette yo dit yo là. OK, signal en clair que fanatique yo te soif Beijing. Mais ça pas empêcher que si là qui pas fanatique Beijing yo même yo commencé calonner avec un mauvais commentaire. L'aime dit nous mauvais commentaire, mauvais commentaire parce que commentaire yo ça qui gens yo orienté même yo dit que musique là pas arrivé sur musique là vide, texte là tête en bas, vidéo pas bon, etc. Ou comprendre que les artistes fait tout effort ça, li sort son projet audiovisuel pour mon ap li pas bon, ou ka comprendre nan ki niveau ça ka down artiste là, si fanatique artiste ça pas solide, si artiste ça pas gen fan base qui solide qui ka fait game internet type shit. Est-ce que nous comprenons? Dans ce sens ça, m'bral commenter, m'bral dire que ça me pense, m'bral opiner, gens que m'kon faire vidéo mieux. Mais avant même d'entrer dans dossier Beijing dans toute longueur, bon me font quitter là pour me dire nous que Ariana c'est une jeune influenceuse haïtienne qui est surtout populaire sur TikTok là qui gagne environ 13 millions moun k'ap suivre li. Là me dit nous 13 millions, bon 13 millions. Imaginons ti haïtienne qui gagne 13 millions moun k'ap suivre sur TikTok, type shit. C'est big deal by ça. Ça c'est big deal. OK? Eh bien dans moment là pardon, Ariana a trouvé li en Afrique côté là participer, là représenter m'oublier qui pays. OK, très bien dire Afrique, nous comprendre c'est Afrique. Ouais. So même oublier qui pays, type shit on va comme ça. So Ariana dans moment là, elle représenter pays d'Haïti. Tendez bien, c'est pas 2-3 pays qui pas participer dans le concours ça. J'ai que nous capable de screenshot là avec moi là, capable ouais gen environ bon moi 1 2 3 4 5. Gen plus toujours gen environ dans 20 pays. On 20 pays africains. OK? On prend top 5 yo pour nous. J'ai que capable ouais ou grand Timoun ou comprendre audio Ariana devant. OK, Ariana devant, Ariana dans 5 ans, Ariana presque fait 1 million de views. Cependant, il y a une question boycottage qui a parlé là. Attendez bien. Est-ce que il y a un boycottage tout bon vrai, Jean Bagay l'a parlé, nous pouvons regarder ensemble. Qui ça bagay là concours ça et influenceur ou bien influenceuse africain qui vient à plus bon projet qui plus intéressant c'est lui qui a gagné. Gen moun qui dit c'est priancé en somme de $25,000 US. Qui pas un gros l'argent, OK? Qui pas un gros l'argent pour une influenceuse qui n'a 13 millions moun k'ap suivre li. Ça son bouda mounen, OK? Ça son bouda mounen tout on connaît, ça veut dire l'influence sur internet. OK? So d'ailleurs sous monétiser même ça son bouda mounen lié pour un moun qui a 13 millions moun k'ap suivre li. Right? So eh bien Ariana gagne pour le tourner à l'agence à Haïti. OK? Mais concours là c'est pas une question de qui projet plus belle vraiment non parce que nous connaissons tout concours c'est comme ça, c'est pas comme si substance vraiment non, on comprend et surtout concours qui gagne faut voter etc. c'est voix publique et là qui compter bah ça yo c'est pas forcément qui est-ce qui gagne plus substance là qui qu'on gagne mais c'est plutôt qui est moun plus voter. Voilà comment lié c'est views, attendez bien, ces vidéos qui gagnent plus views là,
joindre l'argent ça, cap sorti à $27,000 ça. Moi personnellement critère long ti jan fait me comprendre critère long ti jan comme si fait me pas fin pour frosse, OK? Mais n'a prend dans dimension liée parce que là il représente Haïti. OK, là il représente Haïti et grand pile pays. Tendez bien, il y a environ une vingtaine de pays africains qui là. OK, ça veut dire haïtien dit pas gen tintin comme ça eux même, ils mettent c'était pour views, ils mettent c'était pour like, ils mettent c'était pour whatever façon, faut haïtien gagne. OK, faut qu'haïtien gagne. Et nous tous songer comment haïtien était poté bourré sous question Guinness, concours Guinness et chef et comment chef ça là encore j'ai oublié non chef là. Chef ba qui t'a fait manger 3 jours 3 nuits, 7 jours 7 nuits là. Nous songer dossier ça, comment haïtien était poté bourré. Eh bien haïtien c'est tempérament ça ou gen yo pas aimer des filles, yo pas aimer l'autre pays vinn montrer que yo comme si solidaire que haïtien. Dans ça nous pas jouer. Eh bien, Ariana Getan, bien loin devant tout le monde, non views. Bien loin devant tout l'autre pays honnête. Ou capable pour moun qui vient dans deuxième nan là, nan moment me fait screenshot là, moun qui vient dans deuxième nan li pas même fait 300,000 views. Pendant ce temps Ariana presque gon ti bay 18 pour le faire 1 million views dans ce 4 temps. Sortant de là, yo désactiver commentaires, y a essayé bon côté parce que Ariana gagne trop commentaires qui a pop en bas vidéo là en même temps à la seconde. Fraction seconde. Chaque fraction seconde, c'est n'importe qui cap là 100,000 commentaires cap monter drapeau haïtien. Sortant de là, commentaires désactivés, haïtien sous TikTok dit ça pas passer boycottage rapidement, moun yo obligé venir expliquer que c'est YouTube qui bloquait commentaires parce que vidéo Ariana blow up trop vite. Robo a on ti jan pas fin pour of course avec Jean haïtien poté bourré, Robo a on ti jan désactivé commentaires yo. Yo capable contrôler views yo si au réel. Et bien qui t'aime du robot c'est comme ça n'agit. OK, dans moment là Ariana vane moun. Ariana vane moun, j'ai l'impression les Ariana na 5,000 views et 5 millions views, moun k'ap vinn de là, li ap on dit 500,000 views. Et donc haïtien pas jouer, n'a bon views. Yo, brother, attendez bien. Nous pral tellement Ariana views, Ariana jeune views passer même quantité moun k'ap vivre en Haïti. Hein? Combien de millions moun encore k'ap vivre en Haïti? M'blié bay ça échappé longtemps ça. So, qui donc nous bede pote bourré pour nous regarder vidéo Ariana parce que $25,000 ça pas pral non aucun l'autre pays que Haïti. OK, et qui t'aime dit nous tout avant de finir avec dossier Ariana parce que n'a suivi de près et m'a regardé vidéo Ariana et ça li intéressant pile, histoire là vraiment intrigante. So m'pa jouer vidéo parce que m'pa vle prendre droit d'auteur etc. mais bon me font petit résumé tout court. Ariana explique que l'élite entré sur TikTok il était seulement 15 ans. Parents pas vle, parents te dit petit bagay internet ça pas même aucun côté. Ariana a même expliqué li kon caché pour le faire vidéo. Et puis l'elle blow up 100,000 pral rendre compte que bagay lan te plus gros que ça parce que c'est comme ça famille haïtienne yo pas comme si accepter ça ou pas comprendre. OK, yo pas accepter ça ou pas comprendre. Et qui t'aimerait dire nous histoire ça li très inspirante par rapport avec moun qui a bloqué petit yo pour pas extérioriser, pour pas exposer, pour pas montrer talent sur réseau parce que qui te me dit ou sou fait ça comme parent ou poko connait qui monde doit vivre là nous en 2026 et regardez qui ça regardez qui ça on simple page TikTok fait Ariana traverse continent là participer regardez pour qui impact Ariana Getan projet lancer projet nourrir ti moun qui pas joindre manger et puis faire formation professionnelle pour jeunes yo. Bel projet, bel bagay. OK? En tout cas, Ariana n'a veillé de près et si ap gen magouille parce que nous-mêmes haïtiens nous pas jouer dans ce sens ça. N'a foutu 1 million live TikTok plus 1 million vidéo YouTube à Facebook, type shit straight up. OK. Et on traverse dans monsieur non man. Non, c'est trop facile pour un artiste rentrer dans le studio.
pour le chita la caille, pendant plusieurs semaines, plusieurs mois, des fois plusieurs années pour leur travail, un texte, un album, et puis pour un individu, ce côté social, pensait que le cas détruit travaille ça dans 11 secondes à travers un commentaire, assez souvent, qui pas campé soigné, un commentaire stupide. Mon cap dit que texte, dernière musique de Jean, il pas campé soignant, c'est faux et archi faux. C'est faux et archi faux. Si John Wesley Delva dit, c'est faux. Ok, John Le Wesley texte Delva. est bon. Individu mal intentionné sur Internet là. C'est un texte très simple qui raconte l'histoire. C'est une histoire de tous les jours. C'est l'histoire que des femmes vivent au quotidien, qui, après une déception ou plusieurs déceptions amoureuses, et qui décident d'être précautionneux. Autrement dit, qui décident d'entrer dans une démarche plus ou moins rationnelle. Donc, sont réalités que nous vivons. Déjà, le texte, au point de vue poésie, c'est une très belle poésie qui vient avec ça. Folie Rémet, le titre, c'est déjà une métaphore. Folie Rémet. Pas gain Folie Rémet. Et on paquette justement image qui gagne dans le texte ça, que comme noter plusieurs, par exemple, un tapito maréchal moins côté qui gagne Z. Un tapito maréchal moins côté qui gagne Z. Ça c'est justement démarche rationalité à démarche rationnelle en femme qui justement au lieu que pour le tas à rentrer dans une relation là souffrir mais il t'a préféré aller en côté à traiter le bien il t'a plutôt maréchal li côté qui est Z c'est très beau comme image comme figure comme écriture mais ça donc un monde qui produit ça qui réfléchit ça on dit que justement les vides non je pense que ça c'est très méchant. Gagnons on l'autre des cas dit vers qui strophe si vous voulez qui attire l'attention ou mettre à l'écouter ou à venir acheter pas gain folie mais si pas pour qu'aime beaucoup frapper si pas pour qu'aime beaucoup frapper mais c'est beau comme poésie. C'est encore une métaphore. C'est pas pour qu'aime beaucoup frapper. Donc, on chita écrit ça, et pour dire que justement, il est vide. Donc, c'est faux. On n'a pas avancé dans le texte là. Bon, l'autre, justement, vers, que moi, mais, qu'on est l'amour tant qu'au gasoline, il y a cette négligence qu'a fait le brandif. Donc, comparaison. Ouais, l'idée de comparaison. Allons figure des styles. Gasoline, du feu. Donc, l'amour, tant qu'au gasoline, ils ont cette négligence qu'a fait le plan du feu. Donc là, exprimer justement sa fragilité, sa propre fragilité. Ouais, image du feu, gasoline. En tout cas, et je pense que, pour me finir, moi-même, ça que je dit, Internet là, comment fonctionner? C'est commentaire négatif plus commentaire positif qui fait Internet là. Parce que sous retirer commentaire négatif, finalement Internet là pral comme si paraît un petit genre rase. Straight up. Et sous retirer commentaire positif, la pirage toujours. Ça veut dire c'est balance ça qui fait Internet là intéressant. OK? C'est balance ça qui fait Internet là intéressant. Moi personnellement, Beijing pas grand pour le prouver encore. Qui ça Beijing? OK, qui sont moun pour l'attendre de Beijing encore là même? Ça pour le prouver là. Beijing, yo! Beijing fait comme si non, tant qui picoute, dans période d'être picoute, ça on paquet de femmes dans Echema là des années pour yo faire. N'a d'accord ça. Moi même une musique Beijing fait que pour moi beaucoup j'aime ils font musique qui dans niveau ça, c'est tout va bien, pas mentir ça tout classique. Ça prêté pour jusqu'à ce que Jésus vienne, Abraham levé toute bagaille, Moïse parler, Israël là ouais toute bagaille yo. Pas mentir non, tout va bien, type shit en pile. En tout cas, moi même pas croire que Beijing gagne, ça qu'arrivé on moun pour ka dire que par rapport avec attente moins et it's okay son belle musique son bel projet comprendre même penser gen telle musique Beijing pour que j'aime ka dépasser. OK Beijing dans compétition à propre Beijing encore parce que
N'a pas d'accord que artiste la fort. N'a pas d'accord que artiste la fort men. N'a pas d'accord que Beijing gen contenu. N'a pas d'accord que Beijing sont artistes up air. Fini. Rendez-vous pour l'autre vidéo Capi on fire.